Gila sih, motor seharga miliaran ini malah dijadiin bahan eksperimen. Ini bukan motor biasa. Ini BMW S1000 RR Superbike 999 cc 4 silinder yang bertenaga lebih dari 200 horsepower. Tapi bukannya dipakai buat pamer atau bikin konten vlog kayak di Indo, motor ini malah dijadiin bahan eksperimen oleh sekelompok pria. Motor yang seharusnya melaju di jalan aspal mulus, justru diluncurkan di tanah penuh batu kerikil dengan kecepatan 140 km per jam. Dan seperti yang kalian tahu, motor ini terbang tapi tidak mendarat dengan selamat. Kadang rasa penasaran memang harus dibayar mahal.